nai tong nai joto ani khapani takte bu khukchong no norok no tini ani kotal video norok no hai lamso ko norok kotal ngai tong ke norok ani channel no subscribe khlai di chajogai tong khangke ke tini norok ni bagai bihik bu sani kok no tobi phai tongo obong ke chini bihik bu sani kok oke angoro porikha narbane o ani hamjakma ano tong thok ronai jek nung busuk se nai thok busuk se kahko hingke khapani takte bukhukchong naji jung oro ani hamjakma sabo ani bihik tai kebo korina bole koroi ani bihik jung bumabu hobai kagoi nijini bihik no hamjagai kaijakha naithokjagai kaijakha abono ani hamjakma hingke ano tongthok ronai busuk se naithok ano tongthok ri tonai sabo ani bihik no hingke bo busuk se naithok kenung bono naithok jagai kaijak hamble hingke obai keno kaisa bihik bwsani real history norok nang sai khangaro kaisa jagao thangpuro bike kasalai thangka bike kasalai thangka keno bini bwsai hai wadrung khlainai mokol chaya bai buino nasika buino mokol tail rokha ke bihik nugui bwsani tomung no bihik nugui bo tongmaliya ke bihik asuk naithok uklogo karjak nono kha kwchang rwnai nono hamjak kuknai nono tongthok ri tonai se nini uklogo bike khikroko achugui tongo haifan cha bwsaike mokol chaya bai buino naithokjago buino chajago abaike mokol chaya bai mokol tail rok ri tongmani nukha onkano bihik asuk naithok uklogo kajak nono chayao bo hamyao bo nini kwbangma birman dukhu kosto phaibo nini bihik nono hamjagoi tongo nono khibiya nungle mokol chaya bai se ngoi tongkhangkeba tail rwsai bihik nuguinai nokhoka ang asuk nini uklogo kasai tongo nungano kisapano dam riya nungano kisapano care khlaiya nini hamya chaya phurlo no nang nai tongo chajagoi tongo nungla ano kaham purbo hamya purbo nana care khlaiya nei bihik nokhorka nung aje mokol tailmani mokol chaya bai naisukmani abai borongan nung karai talang sidi hninai bihik bike kaliya nungkano bihik bo ang bui bese kai thangsinai kasai thangsidi hninai ri nokhoka kana han bagai sung abai rok bihik bwsani byaparo wnglaimani chaya karon bihik bwsai wngwi thangkha abo belai kheno sung bihik bwsai wngwi manilaimani dorkar sung borom khlainani dorkar sung bihik bwsai wngwi tongwi hingke abo to sob borok wngya abo hai kaisa kusu borok wnggo haifano obo hai kok sama bai norok jotono ani kok no chaya rok tawan sukti khapani takte bukhukchong hingke tini obo ang saya obo kaitoni galambakni kok no poribo sangtini obo hai kok rok no topic rok nang kisama so hingke oro lasotam saka busuk se kaham kuk mati sini bihik busuk jorte kaham nung mokol tail rwmani borok ang bwsai hamyangui tongphuru bo nono naiphaino nini bihik no nono nainai nini bihik no nono kaham khlainai nini bihik no nono maya khlai tongnai mai songchar nai mui songchar nai tui kharnai nini kolom tirok no nini bihik no huirnai hingke sini bihik busuk se kaham busuk se naithok ke nungle nijini bihik no se tini sitra jak sai buino mangse mokol tail rwsai mokol kona bai nasik sai wngsai tongkhangkeba nijini bihik kaham abono tai nasigoi tongmano ba nijini bihikle
nijini bwsai no asuk chajagui tongo asuk borom khlai tongo asuk respect rwi tongo nijini bwsai khani hingke nijini bwsai no nijini bihik aske borom khlaina nango aske respect rwna nango bahai borom khlaina nang tani bagui respect rwna nang kangke nini bwsai chola hapung hatai bokhogui buni asuk kas kamla khlainai laisi mano laisia kharui lengmano lengya karui nijini bihik tongo nijini bwsa tongo borok no mai khopsale milirna nango hwnui asuk samung khlai tongo haini bagui no nijini bwsai no bo nijini bihik abo borom khaina nango hamjakmani bisingtwi hingke abono bihik bwsai hamjagui tongkhangke chwng kaijono swrwna rok kangkhe kaijono bwskango rwinai nok nukhungo shanti thanda rwngui tongdi kaijono twi borom rwlai tongni bihik bwsai abosi asuk no jotono nangnai.